Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are a waymaker, Waymaker, miracle miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. Father, you are the waymaker, yeah. Waymaker, Hallelujah. miracle work, Promise keep, promise keep, you are the light in light. the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, Lord. Waymaker, Miracle, miracle work. you keep your promises. Promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. You are the waymaker, Lord. You are Miracle promise keeper. promise keep, light in the darkness, My God, you are. that is who you are. You are the waymaker, Lord. Waymaker, miracle work, Promise keeper. promise keep, light in the darkness. You are God, you are. Who you Yes, Waymaker, Waymaker, Lord. Waymaker, You are miracle work. promise keeper. Promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. Well, church, allow me to introduce the speaker for this morning. We have in our midst Reverend Sifiso Mhlanga from the AEC. Amen. He is pastoring a local church, they call it Siteni. So we are grateful that Babe Mhlanga is in our midst to share the word of God. Sakile is going to help him in translating to English because we want our brothers and sisters to hear clearly what God has for us this morning. And let's commit ourselves to what God says to us. Thank you, men of God. You are the pillar that holds my life. Jesus. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar, Lord. You are the pillar that holds I'm founded in you. my life. You bear me up with your righteous right hand, Lord. You are the pillar that holds You hold me up, my life. Master Jesus. Master Jesus, you are the pillar that holds I'm grateful for your grace. You bear me up, Master Jesus. Jesus. You are the pillar that holds You hold my life, Lord. my life. You Angithatha leli thuba ngibingelele umbishop mfundisi Mazibuko namake. Let me take this opportunity to greet the bishop and our mother, Ngibingelele buholi bala ekhaya. To acknowledge the leadership of the church Ngibingelele bafundisi labakhona la. And also the pastors who are present in the house, Nani bazalwane ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. And you saints in the name of Jesus Christ. Sanibonani bathandekayo. Hello, saints. Sanibonani bazalwane. Good morning, saints. WakaMhlanga sibongo ngemntwana kaNkulunkulu ngitelwe kabusha. I am Mr. Mhlanga. I'm a child of God. I'm born again. Sewushito umfundisi kutsi ngihamba nemkami lapha Lamotha. The bishop has already said I'm with my wife, Lamota. Ukhona nababe Mlangeni losiphekeletele lo khona uhleli lapha emuva. We also have Mr. Mlangeni from our church who's accompanying us today. Asibonge kakhulu lithuba lesilitholako kutsi nathi singashisa impepho elathini. We want to appreciate the opportunity that we have received to burn incense on the altar, Lisitakale libandla laNkulunkulu. That the church may be assisted today. Hallelujah manje. Hallelujah. Sewushilo umfundisi ukuthi sitawukhuluma nge kweshumi. The pastor has already said we are going to talk about tithing today, Lela khona abazalwane abaningi bangayithathi lendzaba. Where most saints don't like to have this discussion. Bese bathi kuphelele lamanye ama topics longakhuluma ngawo yini And eBhayibhelini. then they wonder, was there no other thing that you could talk about in the Bible? Lamhla ngidawukhuluma ngako lokweshumi. Today I'm going to talk about tithing. Ikakhulu kukhipha kweshumi. In particular, giving, tithing. Ngoba kunalokukhipha kweshumi Because we have your surrendering your tithing nekugcinwa kwako and also being kept nekusetshenziswa kwako. And also how the tithing is La used. embhalweni kubekiwe ngalokucacile. In the Bible, it is well articulated. Akukafihlakali. It is not hidden anywhere. Kweshumi. Tithing. Awutshele makhelwane ukuthi kweshumi. Tell your neighbor tithing. Haleluya manje. Hallelujah. Ayibongwe inkosi yasezulwini. Hallelujah. Wow, wasenishayele labala abangishintshelako manje sekumnandzi Can you please manje. clap hands for Jesus manje. the ones that are assisting us? Haleluya manje. Hallelujah. Kunetinto lekufuna ukuthi tentiwe ngumzalwane nje. There are certain things that a child of God should do. Once umuntu watalwa kabusha kunetinto lekumele ukuthi atende as umzalwane. Once a person is born again, there are certain things that he must do because he is a child of uNkulunkulu God. uyasincenga ukuthi site ensinzisweni ngaJesu Kristu. God asks us to come to salvation through Jesus Christ. Once sangena la ensinzisweni saba bantwana baNkulunkulu. And once we are saved and become the children of God, Kunetinto lekufuna kwekuthi sitende nome kanjani. There are certain things that we must do without compromise. Sangena la ngekhathi akasincengi but he compels us. Once we enter salvation, we are expected to do these things without Njengekufundza option. livi lenkosi. Just like reading the word of the Lord. Wonke umzalwane ubhekele ukuthi afunze livi Every lenkosi. person that is saved must read the word of God. Njengekuzila. Also, fasting. Wonke umzalwane osatelwe kabusha ubhekekile kwekuthi manje asile. Everyone who is saved is expected to fast. Angadli kusuka kuJanuary kuze kuyawushaya December. Should not be eating from January to Abe December bethe isikhathi sekuzila. And not have time to fast. Nanjengekuhlanganyela. And also meeting and Wonke fellowship. Umzalwane ubhekekile ukuthi Every ahlanganyele. person who is saved must Njengoba fellowship livi with lenkosi others. lithi ningakuyekeli As the kuhlangana. word of the Lord says, do not Njengoba labanye leave sebenta. fellowship as others have done. Nanjengekuphila impilo yebungcwele. And also really living a righteous life. uNkulunkulu ubhekile kokuthi siphile impilo God is yebungcwele. Expecting us to live a righteous life. Uthi asibe ngcwele njengoba lona lasibitile He engcwele. says, "Be holy as the one that has called you is holy." Akasho ukuthi yetamani kuba He ngcwele. doesn't say try to be holy. Akasho ukuthi nanikhona nakunekwenteka yibani ngcwele. He doesn't say if you can be Kodwa holy. uthi banini ngcwele. But he says be holy. Kanjalo ke nalakhipheni kweshumi. Similarly, where tithing is Kumele ukuthi concerned, sikukhiphe kweshumi we are ezumntwana expected kaNkulunkulu. to tithe as children of Khona God. umbuto lokuthi kubhekekile umzalwane ukuthi akhiphe kweshumi kulamalanga lawa There na. is a question that says, should a saint be tithing during Ngoba these sesiphile days? esikhatsini semusa siphile esikhatsini semthetho. Because we are now living under grace and not living under the law. Impendulo isebalele. The answer is simple. Ubhekekile njengemzalwane kukhipha kweshumi. You are expected to tithe as a child of God. Kunenge labakushoko. bantfu. There's a lot that people are saying. Kuningi nalabakubhalako etincwadzini. There's a lot that has been written in books. Bakhulume ngendzaba yekweshumi. And they are all talking about tithing. Labanye bathi yintfo yale emthethweni Old Others Testament. are saying it belongs to the Old Testament. Labanye bathi akusa-apply nyalo ngoba sesikhatsini semusa. Others are saying it is no longer applicable because we are living Labanye under bathi ngeke grace. ngikhiphe kweshumi ngondlela enye indvodza ayingani Others are kuyawusebenza. saying, I know I will not tithe and feed a Bake basho pastor. encekwini yenkosi. Saying this to a man of God. Hayi mani bazalwane. Kuningi labangakusho bathandekayo. There's a lot that can be said. Kodwa lokungibona kona kufuna sive ukuthi livi lenkosi lona lithini. But the truth is in the word of God. Ngoba kufuna sibambelele evini lenkosi. We need to hold on to the word of God. Umhlaba uyawendlula, The earth will pass away nelizulu liyawendlula. and the heavens will pass away. Kodwa livi lenkosi liyawukuma kuze kube But the phakade. word of God will remain for Kuprofetha eternity. kuyawendlula. Prophecy will pass Kodwa away. livi lenkosi liyawukuma kuze kube But the phakade. word of the Lord will remain for Lekufuna eternity. sikulalele sebakhulumile bonke What we need bakusho to listen labakushoko. to, having heard Bakhuluma everything, labakucabanga wona labakwatiko. some have said what they think and know. Nalabakugugulishile bakubuka ku-internet. Others have Googled it. Ekugcineni kufuna sive ukuthi lithini livi But lenkosi. at the end, we need Bese to know sesithi what the word thus of the says the Lord is Lord. saying. Bese Sewube sewenta sithi lokhu kona lokusho utawuphumelela. And then you do that and you shall succeed. Nikhona Are bathandekayo. we here, saints? We expected ukuthi sikhiphe kweshumi noma ngabe ungubani. Kumele that you should tithe when you Ungumfundisi are kufuna children of ukhiphe God. kweshumi. If you are a pastor, you need to tithe. Kunebazalwane There are certain saints labangakukhiphi kweshumi ngenhloso. that do not willingly give the tithing. Labanetizathu tabo ukuthi leni bangakukhiphi kweshumi. They have their reasons why not. Bese kuba nebazalwane And there are other saints labakukhiphako that give their tithing nabakhumbulile. when they remember, Nalikherubhi lisetulu. when they are in Nabangekho the heavens, etinhluphekweni. when they are not struggling, Nabangahlaseleki. when they are not being attacked, Labakhumbulile. when they remember. Bese kuba nebazalwane And then there are saints labakhipha kweshumi that tithe noma ngabe kunjani diligently, noma ngabe kuyehlela regardless of the noma ngabe circumstances, kuyenyukela whatever is bayeme happening, evini kwekuthi they ngiyakhipha stand kweshumi upon the word of the Lord and they tithe. ngitawethembeka kusimakade They are faithful to lala God and khona they sifuna tithe. khona ke nkulunkulu. That is where God wants us to be. Khipheni kweshumi sethembeke. Ake siyevini inkosi encwadini yaGenesis sahluko 14 verse 20. Let's go to the word of the Lord, Genesis 14. Ngitawungibeketelela bazalwane ngimukeleni njengoba nginjena nje. Accept me like this, saints. Ngitawuzama futhi ke kugijima I bathandekayo. will also try to be fast, saints. Encwadini yaGenesis sahluko 14 verse 20. In Genesis 14, verse 20. Akabongwe uNkulunkulu losituka konke. Lonikete letitsa takho entsendzeni nesandla sakho. Abrahama wanika Melchizedek kwelishumi kwako konke. And blessed be God Most High, who delivered your enemies into your hand. Then Abraham gave a tenth of everything. Amen. Hallelujah. Bathandekayo sifunza incwadi yaGenesis. We are reading from Scripture Genesis, Lala sifunza khona incwadi yekuqala. where we are reading the first book. La khona kuqala tonke tintfo tiqala kuyo When lencwadi. everything started, it started in this book. Livi laNkulunkulu leliphefumulelwe nguye. And the le. word of the Lord, which is God And breathed. livi laNkulunkulu sengishito ukuthi angeke lendlule liyawukuma kuze kube And I have phakade. said that the word of the Lord will remain for eternity. And livi laNkulunkulu siyathola kumaHebheru sahluko 4 verse 12 ukuthi linemandla likhalipha lihlangothi totimbili. And we hear from Hebrews that the word of the Lord is a double-edged sword. And khona la kuGenesis siyathola kusahluko 1 verse 3. In Genesis, we find La kuthi khona uNkulunkulu wakhuluma livi kwenteka tintfo. that God spoke the word and things became. Ngalamanye amagama livi laNkulunkulu liyadala. In other words, the word of the Lord creates. Laba kwathi kukhuluma bathi lo nkulunkulu ungunkulunkulu ex nihilo ngesilatin. Lokusho ukuthi he creates something out of nothing. Those that know how to speak say that the Lord is able to create. The word create of God something is out so of nothing. powerful. Live laNkulunkulu linemandla. Nikhona abathandekayo. Are you here, saints? Lala sikaphuna khona abazalwane. Where we are reading today, Lelivu lenkosi lisibekela ngalokucacile. the word of the Lord is clear. Kwekuthi Abraham wakhipha kwelishumi. That Abraham was able to tithe. Waniketa Melchizedek. He gave a tenth to Hayi Melchizedek. bathandekayo. Leni sikukhiphe kweshumi? Why do we tithe? Leni sikukhiphe kweshumi? Why is it important to tithe? Sizathu sami sekuqala nasi. The first reason I have is Khokho wethu Abrahama our forefather wakukhipha Abraham kwelishumi. also gave a tenth. Lelesimlandzelako lokungu-Abrahama lokungukhokho wethu The ekukholweni. one that we are following as our Akazange father in the faith. akujambe He kweshumi. did not skip that Kodwa stage, wakukhipha. but he was able to tithe. LiBhayibheli liyaveta njengoba lasifunze khona The lithi Bible says where we have read, uya emphini kuyawunqoba Abrahama. he was able, he was coming Wase from war. udibana naMelchizedek. He met Melchizedek along Wathi the way. nakambona Melchizedek. And when he saw Melchizedek, Wase uthi ngitakuniketa konke kwelishumi. he said, "I will give you a tenth of Kwako everything, konke lengibuye nako of le. everything that I've come from." Ngalamanye during the amagama war." lapha bowuthi nawunqobile. In other words, when you had victory, Bese uthatha tonke letinto talaba lobehlulekisile. then you would take those that you had conquered So uhamba nato ke. and you would go back with them. Uthi kaAbrahama kulele ngibuye nako ngoba unginikete kunqoba. And Abraham says, "Because you were able to give me victory, this is what I came Kuko back with." konke lengibuye nako In ngitakukhokha everything that I was kweshumi. able to give, to bring back, I will take a tenth Kuko and give to you. konke nangu underline lapho. In everything, if you can Kuko underline that. konke. In everything. Kusho ukuthi ngeke ngikudoje. He is saying that I will not cheat you. Yeah, bathandekayo. Ngitakukhipha kwelishumi. I will Lo give a Abrahama tenth. lokungukhokho wethu ekukholweni. This is the same Wakukhipha Who is kwelishumi. our forefather in the faith? He was able to give a tenth. Besibobanzi Then who are we? kokuthi singahlala bese sesiyayekelela. That we may not do the Livi same. lenkosi lithi Abrahama wamukeleka The word says Abraham was welcomed kuNkulunkulu ngekunikela kwakhe. before the eyes of the Lord because of his sacrifice. Asayamukela emazulu. And the heavens were able to accept Sizathu him. sesibili The second leni sikukhiphe kwelishumi. Why should we tithe? Ingani na Jakobe Even Jacob, naye wakukhipha kwelishumi. he was able to give a tenth. Nawufundza incwadi yaGenesis sahluko 28 When you read Genesis 28, verse 22. verse 22, Nakhona lapho utawukhandza Jakobe and there you will find Jacob. uyahamba uya kamalume wakhe Laban. He is going to his uncle Laban's house. Umthumele khona babe wakhe. His father had sent him there. LiBhayibheli lithi wafika kulenye endzaweni lengcwele. The Bible says he reached a holy place. Nafika khona sakhathele And when he reached there, he was afuna tired kuphumula. and he wanted to rest. LiBhayibheli lithi wase uyalala uqamele etikwelitshe. The Bible says he slept and he put his head on Aselela a rock. aqamele etikwalelitshe. As his head was on that rock, Wabona liladi lisuka phasi emhlabeni liyawushayisa he ezulwini. saw a ladder coming from heaven to Wasubona the earth. tingilozi tiyehla tiyenyuka. And then he saw angels coming up and down Kwase that ladder. kuvakala livi liqhamuka likhulunywa And a nguSimakazi. voice was heard from the Lord. Wase uyakhulumisana naJakobe. And there was a conversation with him and Jacob. Nasakedzile kukhuluma Simakazi. After God had spoken, Wase uthi Jakobe and Jacob said, la kulendzawo leSimakazi "On this place, uma Lord, ungangiphumelelisa if you would give me victory unginikete kudla and give me food unginikete kwekwembatha and give me clothing, ngiphumelele lela ngisaya khona and I will succeed where I'm going. nangibuya kulendzawo When lena I come back to this ngitawakha place, i-altari I la will build an bese altar ngikhokha kuko konke lokunikete kona and ngikhokhe I will kwelishumi. give from all that I come back with a tenth." NaJakobe wakukhipha kwelishumi. Jacob as well was able to tithe. Ngesikhatsi sa-Abrahama During the time of Abraham, ngesikhatsi saJakobe during the time of Jacob, wawusengekho umthetho there was no law. kwakusikhatsi semusa It was time kodwa of grace. sibona bokhokho bethu But we see our forefathers, lesibalandzelako which were following in the faith. ekukholweni bayakukhipha kwelishumi. They are also diligently giving their tithe. Nikhona bathandekayo wakukhipha Jakobe kwelishumi. Jacob gave a tenth. Futhi nawufundza mntwana kaNkulunkulu sahluko 35 khona la Genesis When you continue to read chapter 35, utawudibana naye Jakobe sowubuya le you will kamalume meet wakhe Jacob coming back from his sewubuya uncle's house. unjingile He's coming back a sewubuya wealthy unako man. konke sowunalo kwanele He has everything in abundance. soyamkhumbuta Simakazi And God reminds him. uthi eJakobe And God says, "Jacob, buyela kuleya ndzawo leya go back to that lala place wakhuluma khona wathi utawungakhela i-altari ungikhonde khona where you you said you would build an altar for me and worship me. Buyela khona futhi ulakhe bese uyangikhonda. Go back, build the altar and worship Wase me there. uyabuyela uyamkhonda Simakadze njengoba abethembisile. Jacob did that and he was faithful to God. Wase uyakukhokha kwelishumi nikhona And abathandekayo. also he was able to give Nikhona a tenth. abathandekayo. Hey bazalwane. Lo Jakobe lesikhuluma ngaye lona nguye kanye lowantshintshwa ligama wase unikwa ligama kwathiwa nguIsrael. This same Jacob is the one that was given a name La and named kwaqhamuka khona Israel, sive semaIsrael. where the nation of Israel came from. Wakupractice kukhipha kwelishumi Jakobe. He was able to practice tithing. Besibobani ke thina futhi sibantu betive Who na. are we then that we may not Kokuthi tithe? besingeke safundza inkibo That we may not learn from bese our sesiyakukhipha forefathers egameni anything, lika and Jesu. also tithe. Kwesithathu leni sikukhiphe kwelishumi. Why should we tithe? Encwadzini yaLeviticus sahluko 27 In the book of Leviticus, chapter 27, uma ufundza verse 30 31 na 32 reading verses 31 and 32, sikukhiphelani kwelishumi. Why are we tithing? Leli vile Nkosi lapho likubeka ngalokucacile ukuthi kwelishumi kwaSimakadze futhi kungcwele kuye. It also says there that tithing belongs to the Lord and it is holy before Him. KwaSimakadze futhi kungcwele kuye. It belongs to the Lord and it is holy before And Him. kwehlukaniselwe yena. And it has been separated for the Lord. Uma ufundza verse 30 uthi konke kwelishumi. If you read verse 32, Verse 30 verse 30, uthi konke kwako konke kwelishumi kwako konke lokulinywa kokwetilimo. A tithe of everything from the land, Kwetitselo kwaSimakadze. whether grain from the soil or fruit from the trees belongs to the Kungcwele Lord. kuSimakadze. It is holy to the Lord. Bathandekayo Saints, uma ukhetha kuhlala nekweshumi ungakukhokhi. If you choose to stay with your tithing and not surrender it, Ubokwathi ukuthi uhleli nelutho lolungesilwakho. You should know that you are staying with something that is not yours. Lolutho lwakhe uNkulunkulu. That something belongs to the Lord. Uthi lingcwele lehlukaniselwe yena. He says it is holy and has been separated So for him. uyababona laba labathi kweshumi kwebafundisi. Now you can see those that are saying tithe is for pastors. Abakalifundzi kahle livi lenkosi. They have not read the word of God. KwaSimakadze kungcwele kwehlukaniselwe Tithing yena. belongs to the Lord and it has been separated Leni for him. kumele It is holy. sikukhiphe bathandekayo. Why should we tithe, saints? Kungoba akusiwo kwethu sikubisela kumnikati. It is because it is not ours, we are returning it Ngoba to its owner. kungcwele kungekwakhe. Because it is holy and separated from him. Nikhona abathandekayo. Amen. Kwesi4 Fourthly, sikukhiphelani kweshumi. Why do we tithe? Mawufundza incwadi yaMateyu 23 verse 23. When you read the book of Matthew 23, verse Ngiyacela 23, silifunze leli verse ngoba lingotana nabangana ungalinaki kahle. I would like us to read because it is a danger if you do not pay attention. Ngoba angeke uyithole kahle lenkulumo ukuthi Jesu abethini lapha. You will not, you will misunderstand what Jesus was saying here. Hallelujah bathandekayo. Hallelujah. Mateyu 23:23. Yes. Maye kini bafundisi bemtsetfo nebaFarisi batentisi ngobe nikhipha kwelishumi kwashaladi napelepele nelidile niyekele lokungibona kubalulekile kwemtsetfo kwehlulela bubele nekukholwa lokho benifanele kukwenta ngaphandle kwekuyekela lokhu. Bathandekayo. Awufunze nangesingisi. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You give a tenth of your spice, mint, dill, and cumin, but you have neglected the more important matters of the law: justice, mercy, and faithfulness. You should have practiced the latter without neglecting the former. Nkosi yami. Sikukhokhelani kweshumi? Why are we tithing? Kungoba na Jesu qobo lwakhe It is because Jesus ufike himself wakhuluma ku New Testament. came and spoke about it in the New Testament. Wathi benifanele kukwenta lokho And he said you were supposed to do that ngephandle kwekuyekela lokho. without neglecting to do that. Bese bayaqhamuka labakhulumako And then those that can speak, they come bangawufundzi kahle umbhalo. and they don't read the word of the Bathi Lord. i-New Testament And they say the New Testament ibinzile ngekukhokha kweshumi. is silent about Kanti tithing. la sithola Jesu But here we find Jesus uthi benifanele kukwenta saying that you were lokho. supposed to do that. It is a must. Kumele kufanele. Hey madoda, benifanele kukwenta lokho You must have ngephandle done that kwekuyekela lokho. without neglecting to do that. Bekafuna ukuthi babhalansise ngoba kwangasabhalansi. He wanted them to balance because it was no longer in balance. Ngoba lempilo yekhona ungakhiphi lokweshumi isuke ingabhalansi. Because if you don't tithe, your life is not in balance. Nasoyekele ukukhipha lokweshumi If you neglect paying your tithe, akusabhalansanga manje. things don't balance. Akusemanga kahle. Things are not in good standing. Ungahlabelela You kamnanzi. can sing very well. Uthandaza ugagabule You mathela. can pray very well. Ungazila. You can fast Wente yonke imisebenzi yasebandleni. and do the works in the church. Kodwa kufuna ungakhohlwa ukukhipha nekweshumi. But do not forget Ukuze to tithe ukuze itobhalansa so lempilo. that your life will balance. Nikhona abathandekayo. Are you here, saints? Abe bakhorekita Jesu lapha. Jesus was correcting them. Bebakukhipha kweshumi bebangenankinga He nako. had no problem with tithing, Kodwa khona bese bakhohliwe. but others had forgotten. Uthi hayi ukuthi nginokuchitha He lokweshumi. was saying, I'm not here to discontinue tithing, Hayi ukuthi nginokukhipha kodwa but I'm here ngitothi kwenteni to emphasize that you should do kodwa it ningakhohlwa nakulokunye. and do not forget these other things. Nakwakhuluma Jesu Kristu umsindzisi. If Jesus himself spoke about it, Lo inkosi yethu lesimemukele. who is our Savior and Lord, whom we Lo have received, ngumsindzisi wethu. who is our Savior, Wakurecommenda. he recommended it Wakuncoma and kweshumi. he recommended and appreciated tithing. Hayi madoda ngitsandzile akhe uthi kwethu sitakwenta futhi kutawuphumelela. I really liked when you said, Nikhona "Ours abathandekayo. we will do it and it shall succeed." Sitawuqhubeka sikukhiphe We kweshumi. will continue to tithe, Bayakhuluma ngalana. regardless of what they say Nangale this side bayakhuluma bazama and this side, kusivimba. They are also saying Kodwa something, thina sitawulalela yena. but us we will hear to Ngoba the, hear the sewukhulumile word of the Jesu ukuthi Lord. kufanele nikwente. Because the word of the Lord has spoken. Bazalwa lo ngathi ku New Testament. In the New Testament, Lo ngathi kweshumi akuvela veli kanengi. whoever says tithing does not appear a lot, Because bebethe inkinga njengathi namuhla. because there was no problem like we have it. Bebakwenta kweshumi bakukhipha They ngephandle kwekufukwa. diligently tithed during that time. Batendela so there was no reason kwakuthi kukhulunywe ngako Bekute kabanzi. sizathu for them to keep insisting and Kodwa emphasizing. sibona Jesu lapha abathandekayo But now we see Jesus uthi benifanele kukwenta. saying that you were supposed to do that. It is a matter of a must. Kumele kwenteke. You like it or not. Noma uyatsandza noma You awutsandzi. feel it or not. Noma uyakuva noma awukuva. Angiva umfundisi athi no shoes or shoes. I heard the pastor saying shoes or We no are shoes. moving forward ngekubhadala kweshumi. Siyembili with our tithing. Sitawuqhubeka uze umsebenzi wasimakadze ungasuffocate. We will continue until the work of the Lord has been Uqhubeke done. And kamnandi. the work of the Lord continues. Kusitakale And labanengi. others are helped and Kube assisted. ludumo kubabe losezulwini. Glory belongs to the Lord. Nikhona abathandekayo. Na Jesu wakhuluma Jesus ngokuthi sikukhokhe kweshumi. Kwesihlanu bathandekayo sikhiphelani kweshumi. Number 5, why we must tithe. It is because we are commanded. It is kungoba si Siphoqelelwe. siphoqelelwe. Nikhona abathandekayo. Uma ufunza incwadi yaMalachi chapter 3 verse 10. When you read the book of Malachi chapter 3 verse 10, Leli Bible lapho lithi lethani kweshumi. the Bible says bring your tithing. You know bazalwane liBhayibheli lihle likhuluma ngalenye ilanga lithi yetamani. Sometimes the Bible will say attempt to or try to. Yetamani kuba nekuthula nabo bonke abantu. Try to have peace with your neighbors, with all people. Liphindze likhulume lithi yetamani kuba njengaye. And then it says also try to be like him. Kodwa nasesifika la kulokweshumi kuthi waletha. But when we come to tithing, it says bring. Letha. Bring. Ngalamanye amagama siqhubekelani sikukhiphe njengemakholwa. In other words, why must we tithe this? Children Siqhubeka of ngoba God? ukhona lo siyalile siyaliwe. Because we have been commanded. Ukhona lesimhloniphako. There is someone that we are respecting. Uke wabuta uNkulunkulu khona la kuMalakhaya. God asked in the book of Malachi, Wathi nangabe nginguyihlo kini and he Israel. asked, If I am your father, Israel, Kuphi kuhlonipheka kwami? where is the respect for me? Kuphi kuhlonishwa kwami? Where is the respect for me? Siyakukhipha kweshumi ngoba We siphoqelelwe tithe because we have been commanded. by the word of God. Ngelivi laNkulunkulu. Kokuthi siyente lenkosi nikhona abazalwane. That we should do this ministry. Nangabe usohamba kancane vuka mzalwane. If you were Vuka, dragging your mzalwane. feet, wake up, saints. Vuka mzalwane. Wake up and rise up. Vuka mthandekayo. Rise up, dear saints, Bese uyayenta lenkosi. and continue to tithe. Utawusitakala ngawena ekugcineni. You are the one that will benefit at the end. Hallelujah bathandekayo. Hayi mani besingatibala tibe tiningi tizathu. There are many reasons that we could put forth Kwakuthi leni sikukhiphe kweshumi. for why we should tithe. Bathandekayo Sathane nemadimoni akhe. The devil and his demons Uyathanda kuvimbela abazalwane ekwenteni livi like lasimalaka. to stand against the children of God as they do the word of Because the Lord. uyaqonza ukuthi nawenta livi lasimakathe Because he knows if you do the word of the Lord, ngeke ufanane. you will not be the same. Ngeke ume ndzawonye. You will not stand still. Impilo yakho itawuqhubeka. Your life will progress Nawumlalela if uNkulunkulu. you listen to the word of the Lord. That's why ke Sathane aveta konke lakuvetako That's why the devil will do everything to stand in front of you azame kusiphazamisa ekukhipheni kweshumi and will try to disturb you from tithing. ngoba ufuna kusincisha tintfo tetfu letinkulu asithembise tona Because he uNkulunkulu. doesn't want us to access our blessings from the Lord. Ninemandla bazalwane nabalenta livi lawulenta livi laNkulunkulu nemandla. If you do what God says, that is powerful. Nalapha lihleli lapha ngeke ulibone emandla alo. If it is just there, you will not see the power that it has. Awuthathe wena bese uyalenda. You need to take it and do what it says. Utawubona umehluko empilweni And you yakho. will see a difference in your life. Utawubona umehluko emndenini You will wakho. see a difference in your family. Utawubona umehluko ekuhambeni You kwakho. will see a difference in the way that you Ngoba do sowuyalenta livi because lasimakathe. you are now observing the word of Empeleni the Lord. encwadzini yaJakobe In the book of Jacob, liBhayibheli lithi ke the Bible says, banini benti be belivi doers of the word ningabi balaleli balo nje and not hearers only, nitikhohlise. and deceiving yourselves. Akukeneli nawulalele kuphela. It's not enough that you will listen to the word Ufuna of the bese Lord. uyendlula sewenta njani manje You mthandekayo? then need to go forward and do the word of the Lord. Soyalenda. Wakwakhuluma Jesu ngemfanekiso wathi Jesus spoke and gave an example loyo lova livi lami and said, He who hears my word bese uyalenda and does it, ufana nendvodza lehlakaniphile he is like a man that is smart, leyakha indlu yayo edvwaleni that built his house on a rock. tase tiyafika timo And then situations came, kodwa yangete yawa but the house was not shaken ngoba lesisekelo sasimsona sona because it was rooted in the rock. sekelo sethu ekwenteni livi bathandekayo. Our rock is the word of the Lord. Hayi asikhumbuzaneni sitowugqugqutelana ukuthi asikhumbuleni senteni livi ekhipheni We are here kweshumi to encourage each other to tithe ngoba kungcwele kwasimakathe because it is holy and set apart and for God. usiphoqelele ukuthi sikwente And we are commanded to do so. naJesu uyakhuluma ngakho. Jesus also speaks about it. Ake sibuke ke bathandekayo umphumela lomuhle Let's look at the good results. empilweni yemzalwane lokhipha The kweshumi. good results in the life of a saint who tithes. Livi walenta liletha umphumela. If you follow the word of the Lord, it gives you a good result. Ngeke wente livi ume lala ukhona khona usale unjalo. You will never do the word of the Lord and remain the same. Walenta livi liletha umehluko etukwempilo yakho. Once you observe the word of the Lord, it makes a Nasetukwemndeni difference wakho bese kuba nemehluko. to you and your family Ngoba uyalenta mthandekayo. because you observe the word of the Lord. Ake sibuke mamthandekayo imphumela lemihle lelethwa lebonakalako etukwempilo yemzalwane. Let's consider the good results that come to the life of a saint who does the word of the Lord. Yes, bathandekayo. Encwadzini yaMalakai sahluko 3 In the book of Malachi, chapter 3, verse 10. verse 10. Lethani konke kwelishumi endlini yengcebo, kuze kutewuba nekudla endlini yami. Simakadze utsi, aseningilinge ngaloko, nitewubona kutsi ngingeke yini nginivulele emafasitelo asezulwini ekutfulula, nginitfululele tibusiso letinyenti, nize nehluleke kutfola indzawo leyenele yekutigcina. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. Haleluya bathandekayo. Uyabona verse 10 kunento lengathi khokha kuye letinga umphumela lomhle uma ukhokha kweshumi. In verse 10, there are certain things that I'll point out that are the good results But of la tithing. ekuqaleni khona ngifuna sikunothe ngoba labanye bafike balahleka lapho. Can we note something in the beginning because that is where some have been confused and have been lost. Laqaleni lithi lethani konke kwelishumi endlini yengcebo. It says, bring the whole tithe into the storehouse. Ngike ngadibana nelikholwa lelidzala. I met an old Christian, Lelidzala kadze lefika one that has been lavangelile. walking in the faith for many, many years. Lathi mina kwami kweshumi ngivele ngibukela abahluphekile bese sengiyabanikela. And he told me, for my tithing, I look for the poor and I just give to them. Bantu bayatsandza kwenta labakufunako bangenti lokufunwa livi lenkosi. People like to do what they want instead of what the word of the Lord says. Kwelishumi ukuletha endlini yengcebo. You bring tithe into the storehouse. Nguyiphi indlu yengcebo yakho? Which one is this one for you? Your local church. It's your local church. Labanye bethu bakhipha kweshumi bakukoke online kulabale bafundisi. Others, they tithe online to other pastors somewhere else. Weluswe lambabane alliance. Regardless of the fact that they are shepherded here Weluswe ngumfundisi Mazibuko. by the Bishop Mazibuko, Bese uthi spiritual father sami ngubani bani? but they point another spiritual father outside Akhiphe akubhekise khona and le. they tithe to that person. Lesekuphambana nembhalo. This is against what the word of the Lord is Ukuletha saying. endlini yengeyakho indlu yengcebo nayi. You bring it to your local Ungento church. ungathi awuyiboni nayi ngiyo Don't nje. think there's another one. It's this one. Ungagaladi lenye. Don't look for another Uthi one. lomunye babe akafuni ukukumikisa endlini yengcebo. Another man said to me, Uthi ake sesicubungule lesigubhe ukuthi kwakuthiwa nguyiphi le ndlu yengcebo lemva Let's kaIsrayeli. consider which one was the storehouse in Uyaphi Israel. lemuva sibe sila. Where are you going to Israel when you are here? Ukuletha endlini yengcebo You to your bring it local church. To your local church. Yes. Welusela I'm grounded here. Ngondliwa la. Sisekelo sakho sila. Ngithandazelwa la. You are prayed for Ngimkhonda here. la uNkulunkulu. You worship God here. Nikhona abathandekayo. Are you here, saints? Just number 1 lapha lesibuka kulo verse 10. The first thing we see in verse 10, Uthi ke uNkulunkulu lapha kuze kutoba nekudla endlini yengcebo. he says that there may be food in my house. Positive results ekukhipha kweshumi kufuna kube nani endlini yengcebo bathandekayo. One of the positive results is that there should be Noma ngangibalodile endlini yengcebo kufuna kusakuthole kudla nikhona that abazali. anyone who comes to the storehouse will find food. Lo swela lambile kufuna ukuthi naka endlini yengcebo afika aphile. Whoever is hungry, they should come Uma to the house of the Lord and be Uma filled. singakulethi kweshumi endlini yengcebo kuyawuba nendlala. If we don't bring our tithing, there will be hunger in the house of the Lord. That's why sekuthwiste ngishonela ivi laNkulunkulu ngoba kungenxa yani manje yendlala. That's why the word of the Lord has been twisted because of hunger. EmaSwati athi indlala idlisana ini manje? So as it say, if you are hungry, you will eat. Ya kwasho mina kusho nini bathandekayo. So Indlala igilisana ini manje? if you are hungry, you do things that are not. Kodwa uma siletha kweshumi endlini yengcebo kuyawuba nekudla. But if you bring tithing to the house of the Lord, there shall be food. Haleluya bathandekayo. Kwesibili lapha la kuveta wena lo verse 10 kuMalachi chapter 3. The second thing that you can take from here, Uthi simakathe aseninginilike ngaloko sentawubona ukuthi ngeke yini nginivulele amafasitelo. God says, Test me Asezulwini. in this and see if I will not throw open the floodgates of heaven. Kwesibili kuvuleka emafasitelo akuphi bathandekayo. The second thing is that floodgates of heaven open, Kuvuleka emafasitelo akuphi bathandekayo. Of heaven. Asezulwini ayavuleka. The floodgates of heaven open. Bathandekayo. Kuneminyango loyivula ngepraise. There are certain doors that you can open through praise. When we sing, When you sing, sithi higher, higher, higher. When the praises go up, His glory Comes down we lift Him higher, oh high, oh high, high. When Praises go His glory. His glory comes down. Kuneminyango levulwa ipraise and worship. There are certain doors that are opened through praise and worship. Paul and Silas Paul and Silas bebavalelwe etilongweni, were in jail baboshiwe, and they were bound. bagatsiwe, There was security kodwa around them. ipraise and worship, But praise and worship, as they were saying higher, basahlabelela, higher, higher, when the praises go, His glory. His glory comes down. Ayibathandekayo, liBhayibheli kwaba nekutamatama The Bible kwejele. says there was a shaking of the jail Kwaba nekuvuleka kweminyango, and doors were opened kwabe nekuhohloka kwetinketane, and the chains were ngoba broken ipresence yakhe yaseyivakala. Because the presence of the Lord could be felt. Kuneminyango lesivula ngekuworshipha, There are certain doors that kube we open neminyango through worship. lesivula ngekuzila, Others we open through fasting kube neminyango levuleka nasikhipha kweshumi. And others are open through Noma tithing. ungazila kwani, Regardless of how you can noma fast ungathandaza and kwani, how much you can pray. Kuneminyango levulwa sikhiye There sekhokha are kweshumi. certain doors that are open through Mhlawumbe tithing. empilweni yakho kuneminyango losolo wavaleka. Maybe in your life there's a door So that's been uyadibuta closed ukuthi Nkosi kwendekani and kanti you are asking God why. ngoba ngiyeyena yonke imininingwane Why? ekholwa. Because I follow all the steps Ake of sewuhlole Christianity. endzabeni yekweshumi ukuthi kuhamba Check njani. in your tithing. Wethembekile yini ekukhipheni Check kweshumi if you are faithful in your tithing ngalokuqhubekako? continuously. Nawukhokha kweshumi When you give to your tithing, kuyawuvuleka emafasitelo the asezulwini. floodgates of heaven will open. Hey bathandeka, kude ngisho amadimoni angakhona There kuwavala are no even demons that can ngoba close sowuthole those isikhiya doors. lesifanele Because you have received the right key sekuyawuvula to open those doors. ngokuthi ukhokha kweshumi, Because you are tithing. khipha iminikelo kweshumi, floodgates of heaven ayavuleka. The floodgates of heaven open. Hayi bathandeka, wawabona Stefane kwakumadima, Stephen wathi saw ngibona them ngibona lizulu lento enjani and he said, "I can see the heavens open." livulekile. Siyalivula lizulu emafasitelo asezulwini, hayi lifasitelo. We are able to open many windows of heaven, not just one. Hayi lifasitelo, Not a window, kodwa le emafasitelo ekuthu but many Lord. Windows to pour out. Nendoda yethu mani bathandekayo. There are certain blessings, Lo saints. Nkulunkulu esimkhonako uNkulunkulu lonama-principles. The God that we serve is a God of principles. Uyalihlonipha ngisho livi lakhe nalentini. He obeys even his word when Uma it is done. silenta nakanjani uyaphoqeleleka If we follow his word esihlalweni sakhe sebukhosi sekuvula. On his throne of grace, Uthi he's able khanza to open. angana-choice yekuhlala. He does not have a choice other than to open. Kuthi lona kodwa ngingahlalelani ngingamvuleli lo avuleke He will emafasitelo say, "Why should asezulwini. I not open for this one? Let me pour out my blessings." Bese kuyathululwa. And the bese blessings are kuyathululwa. poured out. Kwesithathu bathandekayo khona kulo verse 10, The third thing on verse 10, uthi lapha uNkulunkulu nginithululele tibusiso letinengi. And pour out so many blessings. Nginithululele tibusiso letinengi. And pour out so many blessings. Nginithululele tibusiso letinengi. And pour out so much blessing. Kukhokha kweshumi kuvula umnyango wekuthi kuthelwe tibusiso etikwempilo yakho. Tithing opens the door that blessings may be poured upon your life. Lo mnye umbhali lochazako achaza leli gama lelithi sibusiso. An author who once wrote explaining the word blessing, Uthi sibusiso ngemandla asezulwini he says the blessing is the power of lathunyelwa heaven uNkulunkulu kwelekelela impilo yemuntu emhlabeni. that are sent by God to help a saint in his life. Siyasidinga sibusiso We sasekhaya. need the blessing of heaven. Siyadidinga letibusiso We bathandekayo. need these blessings. Kodwa sitinike ekutheni siyakhokha yini kweshumi. But the question is whether we tithe. Uma sikukhokha bathandekayo If we do tithe, kuyawuthelwa tibusiso. the blessings will be poured out. Kuthelwe The tibusiso. blessings will be poured out. Ubusiseke ekhaya. And you will be blessed at home. Ubusiseke emsebenzini. You'll be blessed at work. Ubusiseke ebandleni. You'll be blessed in the church. Libusisiwe libandla Blessed is a church lelinakako indzaba yekweshumi. that is able to look at how it is able to tithe. Akhona lamanye amabandla lesakuyekela athi vela ayikho lendzaba. There are certain churches that have just stopped it altogether And bayaluza baluza natibusiso and they etimangalisayo. are losing out from the blessings of the Lord. Uthe ngiyawuthela He says, I tibusiso. will pour out so much blessing. Ngiyawuthela I tibusiso. will pour out so much blessing. Hey bazalwane. Lokulandzelako uma ufundza verse 11. If you read verse 11, Uthi ngiyawuvimba tilwanyakatana ukuthi tingadli tilimo tenu. I will prevent pests from devouring your crops. Ekukhipheni kweshumi we see divine protection. When you tithe, you will receive divine protection. Nasikhipha kweshumi sivikelwa ngulonemandla. When we tithe, we are protected by the one that is all powerful. Lohlabelako umhlabelelo licilongo levangeli. One singer says, Uthi jabula ke ngako bandla kuvikelwa he ngulonemandla. says, be happy to be protected by the one who has Tonke power. takho titha uyatisusa tiqithe. He overcomes your enemies, all Uthi of lapha them. ke uNkulunkulu ngiyawuvimba And the tilwanyakatana. Lord says, I will prevent pests from devouring your crops. Ngiyawuletha iprotection. I will bring protection. Bazalwane siyayidinga iprotection siyadinga kuvikeleka kwasezulwini khona abathandekayo. We need protection from God La kulomhlaba lo on this very earth. ukhona Sathane. The devil is there. Akahambi yedwana Sathane. And he's not by himself, he's not alone. Unamadimoni He akhe has his demons lawasebenzisako. that he uses. Akagcini kuba namadimoni akhe nje kuphela. Not only the demons, Bese kuba nebantu labaqashako Sathane. but he hires certain people Abanika umsebenzi ukuthi babe wena. to carry out his evil mandate. Njengalaba lesibanabo nje ebandleni. Some of them, they're in the church. Balibale kupheka uhleba steleka. All they do is just gossip. Bayahleba, They just gossip. bayasola. And they are always criticizing. Kwentiweleni lo? Why was this done? Kuhambe njani? Why did it lapha? go like this? Yini always. All the time. Wake wathi lo mnye umfundisi nangabe awuzange sowutuse Another pastor said, if you have never assisted, helped, nasekonakele Encourage. vala umlomo wakho if there's something wrong, just keep quiet. ngoba awuzange so appreciate. Because you've never appreciated anything. We need divine protection bathandekayo. Sidinga ukuvikeleka kwasezulwini. Sihambe emgwaqweni logcwele amadimoni. We are walking on roads that are Lathelwe full of demons ngusathane labutha ingadi yebantu. that the devil is using to collect people's blood. Lomunye babe wathola ingoti yemoto. There's another man that had a car accident, Emadimoni sekayafakaza sekamanifesta. and the demons were testifying, Athi besifuna kumbulala. and they said we wanted to kill him. Asikakhoni kumbulala ngoba le ndvodza ayithembekile ekukhokheni But we were kweshumi. not, because this man is faithful Kube in his nelugange tithing. lwasezulwini olusivimbayo. There was a hedge from heaven that Kwakuthi was no- preventing us. Kwakuthi hayi lo, hayi. And they were saying, not this one, Hayi lo, hayi lo. not this one, Hayi lo madimoni. not this one. Uma sikhipha kweshumi bathandekayo. When we tithe, say, There is divine protection. kunekuvikeleka kwasezulwini. Nitawukhumbula Jobe phela You will bathandekayo. also remember Job. Mkhumbuleni Jobe. Remember Job. Kuthiwa kwakuyindvodza lelungile. We are told he was a righteous man. Kwakuyindvodza lebeyimesaba He Simakadze. feared the Lord. Kwakuyindvodza lebeyibalekela konke lokubi. He ran away from all evil. Abengagcini lapho Jobe. But Job went Kuthiwa over and above. kuthiwa Jobe nangabe abantu abakhe bebente lithili. It said whenever his children had a Abe party, bese ukhokha he umnikelo. would then give a sacrifice Athi mhlawumbe bamkhubile and said, Simakadze. maybe my children have sinned before Kwakuyindvodza God. leyayikhokha le. He was a man that would give. Kwakungasindvodza lefelelako. He was not a man that was selfish. Ngaleso sizathu waniketwa kuvikeleka lokumangalisayo. And because of that, he was given divine protection. Sathane wazama kuyawubamba imfuyo yakhe Jobe. Satan tried to take away his livestock Wehluleka. and he was not successful. Waya kubantwana. And he went to his children, Wehluleka. he did not succeed. Wathi uya kuJobe eqobo lwakhe. And then he went to Job himself Wakhandza kunelugange and he lolumbiyela. found a hedge of protection. Ngoba livi lenkosi encwadzini ehlabele 27 Because the word of the Lord in Psalms lithi 37 ingilosi yaSimakadze yakha umthangala says the angel of the Lord creates a hedge lotungeleta labo labamesabako to yena surround those that fear the Lord. ngoba kumesaba yena kwenta livi lakhe. Because fearing the Lord is doing his word. Akakhulanga Sathane kumtsintsa Jobe The devil could not touch Job ngoba kwakuyindvodza lebeyibiyelwe uNkulunkulu. because he was protected by God. Uyafuna kubiyelwa na? Do you want to be protected? Ungabiyelwa wena wedwana kuphela. Not just you, Ngisho nebantwana bakho. but your children as well. Lomunye thishela uyafakaza. There's a teacher that gave a testimony. Sowutelwe kabusha. She is now born again Sowumukele Jesu. and received Christ. Angakatalwa kabusha bekalisatanizini. Before he was born again, he was a Satanist. Aseva Sathane. He was serving the devil. Uthi le klasini nakafuna kujoyinisa labantwana And kule he Satanism. says when he came in class, he would try and recruit the children to Ukhona the devil umntwana be worship. ukhona umntwana bemniketa inkinga. But there was one child that gave him a problem. Nakathi uyakuya mkhanza nemlilo. Whenever he'd go to this child, the child would be surrounded by Nakathi fire. uyakuya mkhanza nemlilo abiyelekile. When he would go to the child, but the child would be surrounded by fire. Yini indzaba? Why? Umntwana emakholwa. This child was a child of Christians. Batali bemntwana benta livi And his lasezulwini. parents would observe the word of the Lord. Akusavikelekanga yena lo labatali bona nje Now the kuphela. protection is not only on the parents, Sekuhambe kwaze kwangena ngisho but it has nakubantwana. also come upon the children Kwaze kwangena ngisho nakuproperty. and even across the property. Ye mntwana sekhaya mana sipractice ekhipha kweshumi. Practice your tithing Ase uNkulunkulu ate uvikela ngisho nemsebenzi so wakho. that the Lord will even protect Ngoba your kunebantu job. abafuna ukukuqoshisa lemsebenzi. Because there are people that want you out of your workplace. Kunebantu labakusahela situlo. There are people that want to overthrow you. Awuchallenge uNkulunkulu ukhiphe kweshumi mthembeni. Challenge the Lord and give your tithing. Kube besingabuta ukuthi uNkulunkulu aqhubeke akugcineleni kulowo msebenzi. If we were to ask, why should God keep you in your job? Kukhona lokuyisako kwakhele Is kuwe. there anything that you are using to honor Him? Uma sikukhipha bathandekayo, When we tithe, uyawube sewuyasivikela bathandekayo. He will protect us. Siyatsinga kuvikelwa ngilone We mali do need to be protected by God. bathandekayo. Uthi ngiyawuvimba. He says, I will prevent. Ngiyawu mina Simakadze. Me, the Lord Almighty, Ngiyawuvimba. I will prevent. Bahluphekile bantu la ngaphandle. People are troubled outside, Behla bayinyuka bagijimisa ababholofiki. going up and down, seeing prophets. Kunetinto leti bahluphako nabalele ebusuku. There are certain things that don't give them rest at night. Emzalwane uma ngabe utawupheka uhlaselwa madimoni upheka uheme ebusuku. If you are always attacked by demons at night, Asewuhlole ukuthi lamadimoni angena ngamuphi umnyango. can you just look at the door which the demons used to Ngoba enter? ngoba amadimoni afuna kungena la khona la akakalalelwa khona Simakadze. Demons will always enter where the Lord is not listened to. Nangabe kunengcenye empilweni yakho la ungamlaleli khona Simakadze madimoni afuna lowo mnyango. If there is a door of disobedience in your life, the demons will open. Bese and use ayangena that. endi chaos etukwempilo And yakho. then they'll create chaos in your life. Asipractice mntwana sekhaya kukhipha kwelishumi. Practice tithing, saints. Angisho kunye kwegcina bathandekayo bese ngihlala phasi. Let me say this last thing and sit down. Evimba abantu ukuthi bangakhokhi kweshumi. What prevents people from tithing? Kungaba kunengi ngidawusho kunye bathandekayo. There may be many things, but I'll just say one. Kungenxa yekuba nelukholo loluncane. It's because of little faith. Kungenxa yekuba nelukholo loluncane. It's because of little faith. Awufunze mzalwane incwadi yamaHebheru sahluko 4 verse 2. In Hebrews 4, verse 2, Sive ukuthi uNkulunkulu uthini lapho. let's hear what the Lord says, Bese siyathandaza. and then we will pray. Oh yes Lord. Livangeli lishunyayelwe kithi njengoba lashunyayelwa nakulabo bakadzeni. Kodwa lelivi labaliva alizange libaside. Ngobe naloku baliva ngetindlebe nje, abazange balikholwe ngetinhlitiyo. Lashunyayelwa kithi, lishunyayelwe kithi livangeli. The word was preached to us Njengoba lashunyayelwa nakibo. as it was preached to them. Noma baliva ngetindlebe, Even though they heard it with their ears, abazange balikholwe they never ngenhlitiyo. believed it with their hearts. Labanye bethu bathandekayo abalikholwa lelivi Others do laSimakadze. not believe the word of the Lord Lelikhuluma ngekukhipha kweshumi. that speaks to tithing. Banalokungabada. They are hesitant. Labatswa noma baliva lelivi ngetindlebe We are tabo. told that even though they heard the word of the Lord with their Kodwa ears, abazange balikholwe ngetinhlitiyo but they did tabo. not believe it with their hearts. Bese athi uNkulunkulu ngephandle kwekukholwa And then God says, without faith, ngeke umuntu akhone kumthokotisa uNkulunkulu. no one can please God. Kuthi ke sikholwe kulelivi We lekathi need uNkulunkulu to asikhiphe believe kweshumi. the word of the Lord that says we should tithe. Uma sikholwa kulelivi If we bathandekayo, believe this word sikukhiphe kweshumi singaboni ngisho umehluko etimpilweni tethu. and we tithe and do not see any difference in our lives, Ngithi ngitakukhipha ngobuhilo. I say I will tithe. Ngiyakholwa livi lakhe. I have faith, I believe his word. Labaningi bathandekayo Many people, lelivi saints, balithatha kancane. They do not have faith in the word. Ngikhumbula Jesu akhuluma encwadzini yaLuka 17 verse 5. Jesus spoke in Luke 17, verse 5. Kungathi kwakhuluma abafundi bakhe bakhuluma kuye Jesu. His disciples spoke to him Bathi Nkosi yanzisa kukholwa kwethu. and they said, Lord, strengthen my faith, increase my faith, Yes Lord, yanzisa kukholwa kwami. increase my faith, Ngikholwe livi lakhe ukuthi that I may lakushito. believe your word, that what you have said, Kungiyebo kung amen. it is yes and amen. Nasekukhulume yena When he has spoken, alihlonishwe ligama lakhe. let his word be respected. Hayi kusenkonakala imthandekayo. Kusenkonakala imthandekayo. Not much as there's still time. Nangabe usengaqali ukukhokha kweshumi If you have ungadecide. not started tithing, you can decide Uqale ukhokhe kweshumi. and start tithing. Nangabe wawukhipha kweshumi ungethembeki. If you were not faithful with your tithing, Ukhona Jesu Jesus is here ngengadi yakhe. and his blood. Angakugeza He can cleanse you uqale kabusha. and you can start anew Kusukela nyalo from now kuye embili. and forward. Uthi Nkosi ngifuna kwethembeka. Say to God, I want to be faithful. Lohlabelako umhlabeleli One that sings says, uthi mangibe ngilowethembekako He Nkosi. says, Let me be faithful to you, O God, Ngingakuhluphi endleleni. and not trouble you along the way. Wena lokhipha kweshumi ngekwethembeka. When you tithe faithfully, Ungayekeli ukukhokha kweshumi. you should not stop tithing. Ngekwenta njalo kwenta livi lenkosi. That is doing the word of the Lord. Uyawubona umehluko lomangalisayo. And you will see a difference in Ey your naleli life. bandla liyawuqhubeka ngephandle kwekusokola. And the church will expand Ngoba senda njani thina bathandekayo siyakukhipha. because we are tithing. Siyakuletha bathandekayo. We are bringing our tithe to the Kunebantu Lord. uNkulunkulu abamisile ukuthi bakuthathe kweshumi bakusebenzise ngendlela. There are people that God has ordained to take the tithe and use it. Labathembile uNkulunkulu ukuthi banga God has Qhubeka trusted bawuqhubele them to umsebenzi. do it the way that He wants. uNkulunkulu anibusise bazalwane. God bless you, saints. Ngiyacela umfundisi edada usithandazele egameni likaJesu. Hallelujah. Another hand of applause. Let's appreciate God, Bazalwane. Amen. Amen. I noticed that you were so quiet. We need to be faithful in the area of tithing. Now, here, I don't collect offering. I don't collect tithes. That's the responsibility of the LCB. And they have books where they keep records. If you don't tithe, All the months have gaps under your name. That's their responsibility. If you don't tithe, your name has gaps, perhaps from January to January. Some they pay tithe here and then they jump to another month. The months you jump, there are gaps. So I hope these gaps will be closed. If you put your tithes in the envelope, you must write your name. Because these people, when they open the envelopes, they must see your name so that they put the figure under your name, under that month. If you are doing it electronically, indicate it's from you so that they do it accordingly. Hallelujah. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we want to thank you this morning for bringing this teaching on tithes. Father, we realize that indeed this is your command to each one of us that we bring tithe into your house. We want to stand against the devil and crush every wrong thinking, every thought that is aimed at robbing us by not tithing. We crush every antagonistic spirit and declare by the power of the living God that we are going to tithe and we want to see your word being fulfilled in our lives. Bless everyone that has heard and has made a quality decision that from today he or she will obey your word. Bless your servant through whom you have spoken to us and bless the church in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah.